Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Makkedawi seddie haddese'. An-nikahu miftahu rizki. Iyaro abottingengnge faggoncinnawi dalle'e. Maka rumusnya, yekko purai tauwe botting, insya Allah tattamba dalle'e. Naekiya mabiasa engka rilolongeng pole ri pallawangetta makkeda, engka to yero pina purai botting, pina kasiasi toi. Maka ri lalenna wettu cinampa iyaro melo palettukekkiro makkeda, ada tiga sebab. Engka tellu passabarenna, na justru pina'no iyaro dalle'e. De' natattamba dalle'e, justru pina'no. Ada tiga penyebabnya. Yang pertama, iyanaritu seddie lakkai napoji ballewi benena. Ya, seddi lakkai, yekko engka rumah tangga, lakkainna tinapoji ballewi benena, maka itu bisa menjadi salah satu penyebab. Ya, nonnona iyaro dalle'e. De' natattamba dalle'e, justru pina'no dalle'e. Yang kedua, passabarenna na pina'nomi dalle'e, iyanaritu seddie bene napoji madorakaiwi lakkainna. Tentu dalam hal ini banyak bentuknya. Engka to iyaro bene napoji nokoi lakkainna. Nah, engka to ro baine napoji parenta-parenta lakkainna. Ya, iko makkedaki bahasata, deje'na ifu bene. Samanna alena mi mabbene. Artinya alena lo mancaji pemimpin ri lalenna rumah tanggana, padahal alena benewi. De' nawedding. Apalagi ko tapoji nokoi lakkaitta, de' nawedding. Itu menjadi salah satu penyebab. Ya, mancajiwi salah seddinna passabareng, nanonno iyatu dalle'e, de' natattamba dalle'e, justru no'mi dalle'e. Yang terakhir, iyanaritu iko pada purani ifabbotting, idi kalloloe nennia anak darae. Ya, purani ifabbotting, fajani kallolo, fajani anak dara. Iya dorakaiwi salah seddinna tomatoatta. Apakah madorakaki ri tu dua pajajiatta, iyarega ri matoatta? Nah, ini. Itu ko purani mabbatang tau tauwe, purani botting. Genne'i eppa tomatoanna. Genne'i eppa tomatoanna. Tennia iyaro bawang tomatoanna jajiangngi mancaji tomatoanna, naekiya adalah orang yang melahirkan orang tua daripada pasangan hidup kita itu adalah orang tua kita juga. Maka de' nawedding ifasilaingeng bateta mappoji ri tu dua pajajiatta nennia ri tomatoatta. Iyapa pada-padani ritu. Nah, itu menjadi salah satu penyebab. Jadi, aja taherang iko lolongekki makkeda, "We, iyaro iya puraka botting, pina takkurang mi dalle'ku." Ya. Ya, kemungkinan besar ada salah satu di antara tiga yang tadi ini yang menyebabkan iyaro dalle'ta takkurang. Maka kita perlu introspeksi diri, perlu iparessa-paressa ale makkeda, de' toga kennaki ri lalenna iyaro enneng tellu ero. Nah, makkoniro kapang urapi palettukekki. Tennapodo sininna tassalakku, wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.